kebaktianta. Ya. Yang keras orang. Ya, mute aja ya. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Shalom. Mana poso bani parmingguanta minggu sadari on, tanggal 21 Maret 2021. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Paima imasuki hita parmingguanta, ase bere panorang untuk saat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 202, ayat 1 tambah 6. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa, na mambahen hapintoron, anjaha na pasitongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, parayak Ham ma hanami marhitei Tonduy Napansing, ase ipatubuh bennami haporsayaon na sintong, janah lambin manggoluh pangarapannami. Paahapkon Ham ma bennami holong-Mu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu, sonai age bani hasomannami jolma. Halani ai, boi hanami marmalas ni uhur riap mamuji-muji pakon pasangapkon goran-Mu in. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407, ayat 1 das bani 2. Ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa na marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa marpambahenan na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami pasingatkon hasoman. Gati pambahenan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambahan ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu, mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurMu bennami. Sasap Ham ma dosa nami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma margoru ibahen, holong do use uhurni, romban humbani hinabuei ni idop ni uhurni. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 350, ayat 1 das bani 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan, ase itangar hita lobei, ai ma vokal grup ni sektor 1. Kedengaran suara. Sihol manangar Ambilan Na Madear hita bani minggunta sadari on, ase puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 107 ayat 1 tambah 4. Martonggo hita. Ipuji, ipasangap hanami Ham Tuhan Jesus, simada hagoluhan nami, bani panorang na mapansing na ipasirsir Ham hu tongah-tongah nami. Na laho marhasadaon mamuji pakon pasangapkon Ham riap pakon hasoman nami, keluarga nami, niombah nami, pakon haganupan kuriaMu na adong i GKPS Bogor on. Sihol ma tongon Tuhan jaloon nami hata hagoluhan na humbaMu, marsahap ma Ham domma sirsir hanami, ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ya, hita ganupan na hinarga ni Tuhan ibagas Kristus Jesus. Jalo hita hata ni Tuhan Naibata na gabe ambilan malas ni uhur hu tongah-tongahta, ai ma humbani Heber bindu 5, mamungkah ma ai humbani ayat 5, iujungi bani ayat 10. Heber bindu 5 ayat 5 iujungi bani ayat 10. Ibasahon hanami hita haganupan na hinarga ni Tuhanta na i rumah on, sonai homa age nasiam hasoman nami sahaporsayaon na i rumah ni bei, irik-irik hita bani uhurta. Sonon ma hata ni Jahowa. Sonai do homa Kristus in, seng Ia pasangap dirini gabe sintua ni malim, tapi Naibata do, na dob mangkatahon hubani, AnakKu do Ho, sadari on do Ho Hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, Malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean, anjaha itangihon do Ia gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, Jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do Ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim mangihutkon orde ni si Melkisedek. Amen. Sibarjai ma dasni, selamat hari Minggu banta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Minggu bani nasiam. Iya, terima kasih. Semangat do nasiam. Iya, nasiam i rumah. Iya, tontu haganupan anggo marminggu semangat. Halani ibotoh hita, memuji Tuhan tidak pernah ibatasi oleh tempat, lang ibatasi oleh keadaan, tetapi memuji Tuhan songon na isobutkon i tongah-tongah ni haganupan pargoluhanta, bagaimana setiap pribadi memberikan hati pikiranni menjadi bagian daripada Naibata. Songon isobutkon hubani Johannes ai, bahwasani Naibata do pokok, Naibata do pohonni, hita on haganupan rantingni, ase tongon-tongon janah sintong-sintong hita on ganda buahta ronsi marbuah na buei. Amen. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, marhiteihon ni ambilanta on ihatahon, ai ma jenges tumang bani ayat 5 ai. Tontu on ma homani na gabe sukun-sukun hubanta bani hita haganup na hinarga ni Tuhan. Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, anggo isobutkon sonai, anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon, tentu menjadi jawaban pribadi lepas pribadi adong ibanta. Ise do ahu on tongon, Tuhan? Ise do ahu on pribadi lepas pribadi? Apakah saya ini benar-benar menjadi songon na ihatahon ijai, anakku do ho? Apakah kita mengatakan bahwasanya hita on ai ma anak ni Naibata? Tentu marhiteihon ni iman haporsayaonta, yakin hita, yakin hanami hita on haganupan anak ni Naibata. Bapa inang, garama anak boru, sonai homani sikola minggu, marhite hata ni Naibata na dob ondos hu tongah-tongahta, anggo ibuat hita ibagas pargoluhanta, bani aha na isobutkon anakku do ho, tentu lang hape pitah perkataan tumang tene, lang hape pitah sahap tumang, tetapi maningon ipataridah do aha na gabe hataridahan ketika menjadi niombah atap pe ketika menjadi anak. Somal do ai anggo i tongah-tongah ni pargoluhan keluarga, tentu haganupan orang tua mengharapkan, haganupan orang tua marosuh anakni ai, niombahni ai mardalan sesuai pakon na jenges. Anakni ai, niombahni ai maningon ma homa mamatuhi segala aturan, mamatuhi segala na terjadi i tongah-tongah ni pargoluhan, i tongah-tongah ni rumah tangga ai. Ase pe anggo ibuat hita na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, haganupan orang tua marosuh humbani niombahni ase jenges, ase dear, ronsi ase tunggung haganupan, itu tujuan ai homani harapan. Parsoalanni buei do homani tongah-tongah ni anak, i tongah-tongah ni niombah on, lang marosuh sonai. Janah somal ihatahon i tongah-tongah ni goluhta, adong do anak na lang mandalankon podah ni orang tua. Buei do anak atap pe niombah lang mandalankon aha na itonahkon orang tua. Tetapi marhiteihon ni ambilanta on ipasingat hita, ipatangkas hu tongah-tongahta, berarti sebagai pribadi pe hita, bani keluarga, ibotoh hita do ketika saya menjadi anak, aha do na gabe tugas pakon tanggung jawabku sebagai niombah kepada orang tua, kepada sanina, kepada botoh, hubani lingkungan pakon na legan, tentu haganupan ai iranggihon domu hubani hinadear i tongah-tongah ni goluhni. Age ibagas iman, age ibagas haporsayaonta. Ketika Tuhan Naibata mangkatahon, ai ma hubani Kristus Jesus, sonai do Kristus Jesus, Anak ni Naibata, sadari on do Ia tubuhkon, tentu aha na terjadi anggo itorih hita di dalam pelayanan ibagas horja pangidangion na ihorjahon ni Tuhan Jesus, tidak sekalipun Dia pernah melanggar perintah humbani Bapani. Hassi pe memang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo itarik hita, irunut hita ai, borat do na idompakkon oleh Tuhan Jesus. Bahkan ketika Tuhan Jesus martonggo bani sada dolok, songon na isobutkon hita Getsemani, Ia mangkatahon, anggo boi namin, buat Ham ma panginuman on humbangku, tapi lang harosuhku na saud, harosuhmu ma na saud. Karena Dia tidak pernah sekalipun melanggar, Dia tidak pernah sekalipun berbelok humbani perintah daripada Bapani na marsurusi. Songon na ihatahon hita ijon, halani ai do ilayak-layakkon. Halani ai do iberehon i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan, bahwasani igoran Naibata do Ia malim mangihutkon orde ni Melkisedek, anjaha gabe gokan dear Ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni. Sangat luar biasa isobutkon ijai. Artini on ma na gabe homani perenungan ibanta. Hata ai ondos hu tongah-tongahta. Pada saat ini Tuhan berbicara, Tuhan menyapa kita, roh hubani pribadinta be. Berkata, anakku do ham. Anakku do ham. Sehingga ibagas haganupan ketika kita mangiakan ai, ketika kita mangolohon ai, tentu aha do na gabe sidalankononta. Aha do na gabe sihorjahononta. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ibuat hanami ai, ai ma humbani 1 Johannes bindu 3. 1 Johannes bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 2 isobutkon sonon, tonggor nasiam ma banggal ni holong ni uhur na binere ni Bapani in banta, gabe targoran do hita anak ni Naibata, anjaha in do hita tongon. Halani ai, lang itanda dunia on hita, halani seng itanda Ia. Nasiam hinaholongan, anak ni Naibata do hita nuan, anjaha seng talar ope barang na gabe aha do hita. Tapi ibotoh hita do, anggo dob talar Ia, usih ma hita songonsi, ai idahonta ma Ia, sonaha Ia sasintongni. Nah, hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ihatahon ijai ai ma bani haganupan ketika hita on ai ma anak ni Naibata, anak ni Tuhan Jesus Kristus, na mambobai hita hubani sada tujuan na luar biasa, ai ma na laho manjalohon, anggo ihatahon bani ayat 9, bona ni haluahon sisadokah ni dokahni. Na laho manjalohon haluahon sisadokah ni dokahni. Na paduahon hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, marhiteihon ni ai homa isobutkon ai ma Malim do ho ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni si Melkisedek. Mungkin sukun-sukun hita, ise do tongon si Melkisedek? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, hubani Kejadian 14, 1 Musa bindu 14 ai anggo itorih hita, ai ma ayat 17 das hubani ayat 24 ai, na ija pertama sekali nama daripada Melkisedek dituliskan ibani Bibel, ai ma ia hadir sebagai na laho mambere pasu-pasu kepada Abram. Nah, na laho mambere pasu-pasu hubani si Abraham. Humbani haganupan, latar belakang humbani haganupan, ai ma ise do tongon si Melkisedek, bahwasani dari kata Melek dan Sedek. Di tongah-tongah ni bahasa Ibrani, ai ma kebenaran, hasintongan, dan kesetiaan, kebijaksanaan, dan kemurahan. Nah, itangkas torang itorih hita bani 1 Musa 14 ayat 17 das hubani ayat 24 ai, ijai jelas ihatahon bahwasani Melkisedek adalah seorang imam yang murah hati, yang penuh dengan holong, yang penuh dengan hasintongan, na penuh dengan kebenaran, na humbani Naibata, bahkan juga Abraham manggalangkon banggal ni uhurni hubani si Melkisedek. Dengan tujuan, ibani haganupan pargoluhan Abraham, masih ada adong dope imam yang lebih beriman dari saya. Adong do hapeni imam yang lebih beriman dari saya. Sonai ma jagiah ni Melkisedek isobutkon bani ambilanta on, ai ma bani ayat 5 ai isobutkon, ketika anakku do ho sadari on do hutubuhkon, malim do ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Dari garis keturunan Melkisedek, ai ma na mangkatahon, dari generasi ai sebagai imam yang penuh dengan kasih, penuh dengan kebenaran, penuh dengan holong, bahkan juga ihatahon ai ma haluahon humbani Naibata, humbani Jesus Kristus sisadokah ni dokahni. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, mase pala ipatangkas hubani hita ronsi age hubani bangsa Israel, bani panorang ijia, ise do Jesus ai dari garis keturunan ni ai ma ase ibagas pemahaman ni sidea, ibagas haganupan pola pikir paradigma ni sidea ai, ai ma masih terpaku bani pemahaman adong, oh, jagonan do. Bahkan juga pernah hita ganup na hinarga ni Tuhanta age hubani susian ni Tuhan Jesus. Ketika Tuhan Jesus berkata, "Menurut hanima," pertanyaan itu langsung ditujukan kepada susian ni Tuhan Jesus, "Ise do Ahu?" Adong deba na mangkatahon guru, adong deba na mangkatahon ia Ham do pangganti ni si Johannes, bahkan juga adong do na mangkatahon Ham do Mesias in. Artinya menegaskan ai humbani haganupan pargoluhan. Bahkan juga bani ambilanta on, Tuhan Jesus ditegaskan sebagai malim. Ibani haganupan pargoluhan ni Ham do malim ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni si Melkisedek, ai ma malim na penuh dengan kebijaksanaan, malim na penuh dengan kebenaran. Nah, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, agak boi iangkat hanami otik, rado somal hita, na hinarga ni Tuhanta mangkatahon lang dao tubis sian bonana. Kan ai do, lang dao tubis sian bonana. Nah, tetapi menurut hanami ibuat hita ai humbani na positif ni, na luar biasa ni. Artini hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ketika bapak itu baik, otomatis juga anak itu baik. Ketika bapak itu menjadi bapak yang luar biasa, anak itu juga menjadi anak yang luar biasa. Ketika inang itu adalah inang ai ma panggurui, ketika dia memiliki nyombah, ketika dia ibagas haganupan keluarga, itu akan diimamahkon. I tongah-tongah ni haganupan pargoluhanni, i tongah-tongah ni haganupan na terjadi bani kehidupan pribadi, sehingga bani siklus ai haganupan secara terus, oh, tanda do bapa ni sintua, tanda do bapa ni bujur, tanda do bapa ni samas, tanda do inang ni ai ma na bujur, ramah. Nah, marhitei ai ma homani ipatorang hubani bangsa Israel ronsi age hubanta bani panorang sonari on, ibagas pemahaman bangsa Israel bahwasanya Melkisedek domma luar biasa, tetapi ipatangkas Tuhan Yesus lebih luar biasa lagi. Halani Yesus ai, ai ma malim humbani keturunan, humbani garis keturunan ai ma Melkisedek, na penuh dengan kebenaran, na penuh dengan ai ma kesetiaan dan kebijaksanaan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, marhiteihon ni ambilanta on homa, ai ma bani pargoluhan, bani pribadi, bani kehidupan rohanita, sebutkon bahwasani ape na idalani hita, aha pe na ilalui hita, ai ma tetaplah ibagas malim bolon in. Tetap ma ibagas Tuhan Yesus. Ketika kita meyakini, Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, kita adalah anak humbani Naibata. Isebutkan hubani Johannes ai, anggo anak hita, hasomanni ma hita manaron. Anggo anak hita, hasomanni ma hita manaron. Sehingga isebutkan homa sedo tondi jabolon hubere bannima, tetapi tondi anak do, marhiteihon ni ai do boi kita berseru, "Ya Abba, ya Bapa." Tentu, maningon ipataraidah ma homa hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, ai ma, ya, nasiam ma mambaen goranni kan? Nasiam ma mambaen goranni, anggo dong niombah na melanggar aturan ni humbani orang tua, igoran do niombah ai, niombah aha, nasiam ma mambaen goranni. Ya. Jadi, anggo dong hita on homa, ketika kita katakan kita ini adalah anak ni Tuhan Yesus, anak-anak ni Naibata, anak-anak ni Allah bani panorang on, tetapi ibagas kehidupanta, ibagas pandalankononta, ibagas haganupan pangabak parlaho bani pargoluhanta on, lang sesuai hubani haganupan parintah na humbani Naibata. Ya, baen hita ma homa ni goranni, anak aha ma hita, kami. Sehingga taridah nongkan ai, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Anggo ibuat hita hubani ai ma topik mingguanta, Kristus pokok ni haluahon. Lang boi hita tongon daoh, lang boi hita ganggang, lang boi hita nongkan ai maluah humbani pokok ai. Nah. Lang boi maluah hita humbani pokok ai. Ase ulang songon hata ni dodingta. Songon anak ni dayok. Na sai siok-siok, lang dong, lang dong induk. Jangan pernah sekali-sekali meninggalkan pokok ai. Jangan sekali-sekali kita dao humbani pokok ai, tetapi maningon lokot, maningon tempel, ronsi maningon erat do hita ibani pokok ai, ase dapot hita nongkan, ai ma haluahon ai ibani pargoluhan. Nah, na barikut homa hita ganup na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Ai age pe anak ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Age pe anak ia, iguruhon do pambalosion. Jenges tumang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus, bahwasani ipataridahkon do tugas pakon tanggung jawab i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan ni Tuhan Jesus, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Dia mangondoskon pribadini, dia mangondoskon ai ma haganupan na terjadi bani pargoluhanni ibagas pengabdian na luar biasa bani Naibata na marsuruh ia. Age humbani na haetek-etekonni. Kan ai. Ketika Tuhan Yesus masih kecil, ketika mangidangi ia i rumah panumbahan, orang tuani haruma, Josep pakon Maria, tetapi Tuhan Yesus domma mangidangi, ini berkata, tongah-tongahni, ai do, maningon idalankonni do horja na marsuruh ia, ai ma Bapa. Das hubani haganupan pargoluhan. Sonai do homani hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, age pe domma isobutkon tartulis Kristen hita ibani KTP-ta. Age pe domma isobutkon ijai hita on, domma isalpuhon Naibata dosa pakon palanggaronta marhitei darohni in. Tetapi maningon ipenuhi hita do homani, ai ma tugas pakon tanggung jawabta, iguruhon hita do bani pambalosion. Artinya kita terus belajar ibani haganup pargoluhanta untuk aha? Supaya kita akan tetap dimatangkan, supaya kita nongkan ai tetap nongkan ai ibagas na marbuah hari demi hari. Na parpudi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta ibagas Kristus Jesus. Tentu segala aha na ihorjahon, aha na ibahen hita, ai ma memiliki tujuan na luar biasa. Nah, imbarosi hita bani pribadita, ya, baik juga age ibagas horja, baik juga age ibagas keluarga, pasti adong do tujuan na sihol ipojong hita. Adong do tujuan na sihol icapai. Tapi marhiteihon ambilanta on ipatangkas hu tongah-tongahta anjaha gabe gokan dear do ia. Anggo ihatahon homani bani Pilippi ai, ketika ia gokan dear anjaha sagala pamangan, janah anjaha sagala lutut menyembah kepada Tuhan. Dan semua pamangan nongkan ai mangkatahon untuk memuji dan memuliakan Dia. Sonai do homani age i tongah-tongah ni haganupan pargoluhan. Homani do ai, age nasiam orang tua, age ibagas pribadi anggo dong ma nongkan ai niombah nasiam na mangoloi podah. Ra do lang mela-mela patugahkon hubani halak kan. Nah, ai niombahkon. On ma niumbahku sipikiran. On ma niumbahku si na mangoloi hata. On ma niumbahku na sarupa songon au, sipatku pe, otik pe, lang lepak. Ibagas ai do homani hita ganup na hinarga ni Tuhanta, ketika anak hita ibahen do ibagas pambalosion na ihorjahon hita, ibahen do homani hita ase gokan dear. Gokan dear. Ini hita ganup na hinarga ni Tuhanta, na gokan dear on ai ma penuh di dalam segalanya. Nah, anggo gokan dear ma hita, tentu hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ketika Kristus menjadi pokok ni haluahon, menjadi pertanyaan na sarupa i tongah-tongahta, antigan do hita maluah humbani na masa on? Antigan do penuh hita ibagas haganupan ai ma horjanta? Antigan do penuh hita gokan dear ibagas na marminggu? Antigan do penuh hita nongkan ai ibagas na marhasadaon, bahkan juga na marsanina acara keluarga pakon haganupan? Yakin na na porsaya ma hita ketika hita mangahapkon bahwasanya hita adalah anak, lang paturuton ni Naibata hita lalap manaron sonon. Lang paturuton ni Naibata hita ai ma ibagas na mangahapkon situasi on. Tetapi Naibata memberikan suatu tujuan, memiliki suatu janji, ase hita on anak-anakni, supaya hita on menjadi gokan dear ibagas haganup, penuh dengan sukacita yang luar biasa, ai ma sukacita humbani Naibata. Ase pe tongon bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta, manaron hita marhiteihon ni pandemi on, tetapi ibagas sada janji, ibagas sada keyakinan, ai ma Naibata mambahen hita na gabe niombahni, telah mempersiapkan sesuatu yang indah, sesuatu na gokan dear hubanta pribadi lepas pribadi. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih tongon Tuhan, domma ondos hatamu hu tonga-tonga nami. Ase ibagas na gokan dear hanami, marhiteihon ni na totap hanami mandalankon harosuh ni uhurmu. Marhitei Tuhan Jesus Kristus na itongos Ham na gabe daging, janah marianan bani diri nami. Tarima kasih tongon Bapa, hatamu na domma ijalohon hanami. Urasi Ham tongon pribadi lepas pribadi, agar kami semakin lebih lagi dan lebih lagi manandai i tonga-tonga ni pribadi lepas pribadi, ise do tongon sipaluah hanami. Ai ma Tuhan Jesus Kristus, na iutus Ham hubannami, na laho mansalpuhon haganupan dosa pakon palanggaron nami. Ham Tuhan Naibata, martonggo hanami hubani haganupan kuriamu. Humbani rumah na mapansing on tongon Tuhan, ipadas hanami pangindoan nami marhitei tonggo nami hubani haganupan hasoman sahaporsayaon nami GKPS Bogor. Marhiteihon ni na masa on tongon Tuhan, pandemi anggo dong terdampak secara perekonomian, bahkan juga parnaboritan. Sada hanami tonggo nami bani panorang on, Ham ma homani na melawat sidea. Ham ma homani na campur tangan di dalam setiap pargoluhan ni sidea. Na mancukupkon sidea tongon Tuhan, na mamasu-masu horja tangan ni sidea. Ronsi na mengangkat segala penyakit ronsi masalahkuna ganupan na borit in humbani angkula ni sidea. Martonggo homani hanami Tuhan rumah na mapansing on, anggo dong kuria-Mu na rindu tongon Tuhan bani kehadiran ni idop pakon silayak-layak-Mu na dob ondos hu tonga-tonga ni sidea, pakon na sihol bereon-Mu ope hu tonga-tonga ni sidea. Marhite kehadiran ni niombah i tonga-tonga ni keluarga ni sidea. Ham ma homani tongon Tuhan na menjamah. Ham ma homani tongon Tuhan na pasautkon in, na mempercayahon sidea untuk manjalo berkat-Mu, na mempercayahon sidea untuk manjalo idop pakon holong ni ate-Mu di dalam keluarga. Tarima kasih tongon Tuhan. Martonggo homani hanami hubani haganupan pagori ni kuria-Mu ibagas na berulang tahun, ulang tahun partubuh, bahkan juga age ibagas ulang tahun pernikahan. Tuhanlah yang menjadi dasar yang teguh di dalam kehidupan mereka. Marhitehon ni bertambah ni umur, bertambah-tambah juga dan semakin bertambah juga pasu-pasu-Mu ibani haganupan pargoluhan ni sidea pribadi lepas pribadi. Martonggo homani hanami tongon Tuhan, hubani haganupan program pembangunan renovasi gereja GKPS Bogor, na gabe rumah-Mu na mapansing in. Ham ma homani na maranggihon, Ham ma homani na mamasu-masu haganupan panitia, humbani PHNJ, humbani haganupan sintua, humbani haganupan syamas, humbani haganupan pagori ni kuria-Mu pe tongon Tuhan. Berkati, pasu-pasu Ham haganupan. Martonggo homa hanami, mangondoskon daging pakon tondi nami hanami haganupan na maribadah bani panorang on. Jagai, linggomi Ham hanami tongon Tuhan, marhitehon ni kuasa-Mu. Ase marhitehon ni na masa bani panorang on, tongon mambahen gobir haganupan pargoluhan nami, tapi yakin janah porsaya hanami, Ham do na gabe hasoman nami, na gabe panutan nami, na gabe haondosan nami, ase marhitehon ni ai tetap hanami ibagas hasehaton, tetap hanami ibagas linggoman-Mu. Padaoh Ham na masa on hun tonga-tonga nami. Yakin janah porsaya hanami tongon Tuhan, marhagogohan do Ham. Tarima kasih, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari patumpu hita ma galangan. Kuria na hinarga ni Tuhanta, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami ronsi haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon humbani pasu-pasu na binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangapon pakon pararat ni harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan arian. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Jadi, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Hanami sektor sada padaskon tarima kasih ma hubanta haganupan, hubani Bapa Pendeta Amri Tondang, hubanta haganupan na mangidangi, hubanta haganupan pagori GKPS Jemaat Bogor, pakon haganup na dihut bani kebaktian sadari on. Sonai ma pangidoan nami, anggo dong na hurang lobih, ase marsianjuon ma hita. Tarima kasih ma ibagas hanami banta haganupan, sonari ibagas hanami ma hubani PHMJ. Tarima kasih. Tarima kasih ma tongon hatahononta hubani Tuhan Naibata, halani domma marpunsa kebaktian Minggunta ibagas sadari on. Janah tarima kasih ma hubani nasiam marsektor sada na dob melayani. Terlebih ma age hubani pendeta nami, Pendeta Amri Tondang. Jadi hubanta haganupan, dear ni uhurhu ase ilean hanami ma panorang hubani sekretaris jemaatta, ase baen ma tingting, baen ham ma sekretaris jemaat. Ya, terima kasih Ketua. Jadi songon na somal tingting banta bani minggu on, songon na domma ibagihon hanami piga-piga penekanan khusus tene. Na parlobei ai, ai ma bahwa sadari on si ibadah nari baenon ni pengurus pemuda dohot pengurus na maposo dohot na maposo, ai ma ibadah dan doa ujian kelulusan untuk GKPS Bogor. Jadi hubanta orang tua secara khusus, anggo dong dakdanakta na SD, SMP, SMA, na sedang mengikuti kelulusan, ase arahkan ma mandihuti ibadah on, ai ma na parlobei. Na paduahon tingting pamasumasuon sihol marhajabuan, tingting paduahon. Sihol baenon do pamasumasuon marhajabuan hubani Sandro pakon tunangan ni Citra Renta Sari Sipahutar, anggota kuria on, ai ma bani ari Sabtu 27 Maret tahun 2021 pukul 8 i gereja HKBP Cibinong. Jadi tongon hita ase ganup acara on mardalan ibagas na dear. Na paopatkon, songon na iboto hita use bahwa SK perpindahan Vikar Pandita Ita Karlina domma ijalo hita, janah acara perpisahan hubani gerejanta GKPS Bogor ai ma ari Minggu na laho roh 28 Maret 2021. Jadi ase ganup seksi kuria homani mempersiapkan na hombar hubani acara ai. Na palimahon, horja banggal na pansing baenonta ai ma bani ari Jumat tanggal 2 April, bani Jumat Agung 2 April 2021. Jadi sadalan hujai bani ari Minggu na laho roh 28 Maret baenonta do marguru HBN, sekaligus homani hubani pengurus sektor ase berkoordinasi pakon bendahara laho mangambil bahan HBN ai tene. Ai ma tingting banta na parpudi sahali, tingting pasal parduiton, duit na masuk hubanta bani na saminggu on, buei ni 35.996.533 rupiah, 35.996.533 rupiah. Sonai ma tingting banta, serahkon hanami hubani ketua. Ya, jadi tarima kasih ma hubanta haganupan, ni uhur nami majelas tingting, ya, aha na laho siparayaponta i tongah-tongah ni kurianta. Janah nongkan ai pasingat hanami habis kebaktian on, marlanjut do ai ma partonggoan khusus hubani niombahta SD, SMP, SMA. Sai andohar ma sagala persiapan-persiapan na ibahen ni niombahta, lalu ilengkapi hita homa i bani partonggoan, tonggohon hita, andohar niombahta on haganupan sukses ibani na mandihuti ujian-ujianni. Nah, dob use homa lang be daoh hape tene laho Jumat Agung ma homa, ase persiapkon hita ma dirinta untuk manyongsong hujai. Dob use ai ididah hanami sadari on lumayan masuk hubani janji imanta tene untuk renovasi, sonai homa age untuk penjajakan lahan parkir i tongah-tongah ni kurianta. Tarima kasih hubani nasiam pagori, ya, na dob mambere janji nasiam. Jadi na lape ni uhur nami tongtong do itonggohon hanami. Ya, ase riap hita mangkoseihon, riap hita malaksanahon, ase dear julur haganupan renovasi, sonai homa age penyediaan lahan parkir i tongah-tongah ni kuriata. Sonai ma hubannami PHMJ, ase baen nasiam ma salam sapa, ibaen hanami hamulai sektor 5 ma lobei, baen nasiam pengurus sektor 5, ya, Hanatas, baru menyusul holi sektor 4 pakon na legan, ya, baen nasiam ma. Salam ma banta ganupan, selamat hari Minggu. Salam, selamat hari Minggu. Terima kasih hubani PHMJ na memberi kesempatan hubani sektor 5. Terima kasih hubani pangidangan ni sektor 1. Terpuji ma Tuhan. Terima kasih ma ambilan na Bapak Pendeta Ampu Tondang. Sai jonam ma i ibagas tabi. Terima kasih ma hubanta haganupan pagori ni huria GKPS Bogor. Sonai ma kata humbani sektor 5. Terima kasih. Horas, iya. Salam sehat hubani nasiam pengurus sektor 5. Muncul i monitor sintua nami, sintua bosar agi pakon ni boto waya di. Horas lai. Horas. Nasiam on di. Aduh. Iyalah. Ya, welcome, welcome lai. Kam salam sapa sektor 4, ya. Ketua sektor do pung ni ai deh. Oh, anggo sonai. Halo, ketua sektor ma anggo sonai. Halo. Nah, itu. Ya. Salam banta ganupan. Salam. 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 Nah, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu banta ganupan. Selamat hari. Jadi, malas uhur, malas uhur mardalan ibagas sadari on parmingguanta. Sonai homa ni hubani hari Minggu berikut ni tene. Sai andohar ma tongon mardalan haganupan. Sonai homa ni hubani Pendeta Amri na dob padaskon hata ni Tuhan bani minggunta sadari on. Age pe lewat Zoom tene. Malas uhur. Sai andohar ma tongon haganupan ai boi jala hita na dear. Sonai homa ni tene hubanta haganupan na boi na idah sadari on parmingguanta, songon bahat do mangihutkon parmingguan bagas sadari on age pe lewat Zoom. Malas uhur, sehat-sehat hita haganupan. Sonai homa ni aha rencana-rencana ni khusus gerejanta tene na tarlumobi bagas renovasi songon na tahun ni PHMJ tene nokon ai. Bahat do siparayakonta hubani pembangunan gerejanta on. Jadi andohar tongon haganupan boi parayak hita haganupan. Sonai hubani khusus ni tarlobih tongon hita bani perekonomianta tene khusus ni pagori jemaat haganupan ase boi mardalan haganupan, lancar haganupan aha na laho siparayakonta. Jadi sonai ma hubani berikut ni holi tap sektor piga pe ai malayani holi, andohar haganupan mardalan bagas na dear hubani minggu-minggu berikut ni. Terima kasih, salam sehat ma banta haganupan. Horas. Horas. Iya, minggu berikut ni sektor 5 malayani, ketua sektor nami sektor 4. Ya. Baru berikut ni holi hita ma homa sektor 4. Nah, berarti jadi Jumat Agung langsung ai do ai, PHM. Kamis Putih. Kamis Putih sektor 4. Oh, Kamis Putih sektor 4. Kamis Putih kan Jumat. Kamis Putih. Kamis kan Jumat. Kamis, Kamis. Ya. Kamis. Jadi holi Kamis. Ini holi ro pe homa informasi bannami PHMJ. Tapi na jelas. Oke, terima kasih ma. Jadi minggu tanggal 22 ai par sektor 5 martugas, janah ijai ma homa ibaen hita pelepasan ni ai ma vikar pendetata, Pendeta Ita Karlina boru Tondang. Anggo sadari on i Sukabumi ia perpisahan. Iya, jadi Sukabumi do berarti pendeta, vikar pendetata ai. Jadi terima kasih ma bamu sektor nami, ketua sektor 4 ya. Ketua sektor 3 ma sonari, ya, baen nasiam. Pengurus atau ketua sektor 3. Ai ganu. Salam ma haganupan. Salam. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Terima kasih hatahon hita hubani Tuhan. Domma mardalan dear parmingguanta sadari on, age Zoom. Jadi hanami humbani sektor 3 mangkatahon tarima kasih hubani pelayanan siam sektor 1 bani sadari on. Malas uhur mardalan do ibagas na dear. Haganupan ai pasu-pasu ni Tuhan do hubanta. Tarima kasih homa ihatahon hanami humbani sektor tolu, hubani Bapak Pendeta Amri Tondang, na dob melayani banta bani minggu on, sai andohar ma tongon hata ni Tuhan, Ambilan na Madear ai, gabe sijoloman na laho mandalani goluhta bani panorang on, terlebih ma bani panorang pandemik. Jadi halani ai, hanai mangkatahon tarima kasih hubanta haganupan, humbani sektor sada das hubani sektor lima, sai andohar ma hita horas-horas haganupan ipasu-pasu Tuhan. Margogoh hita, age pe bahat parsoalan ni nialami hita, terlebih ma masa pandemik on. Hubani nasiam homa orang tua nami, na dob lansia, malas uhur, sada ambilan na banggal do bennami, na poso ma lobei ningon. Hape nasiam ma domma lansia, tapi tetap semangat. Jadi halani ai, salam sehat ma hubanta haganupan, khususnya orang tua nami, tetap semangat, sai Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Ai ma salam nami humbani sektor tolu, horas ma, salam sehat. Horas. Horas ma hubani nasiam, ketua sektor tolu, ya, andohar ma tongon hita sehat-sehat hu lobeian ni ari on. Terlebih tongon para lansia tongah-tongah ni kuriata te, na totap ringgas, ya, mambere contoh ibani mangihuti ibadah-ibadah atap pe kegiatan ni kuriata. Sonari ibere hanami hubani nasiam pengurus sektor dua atap pe ketua sektor dua. Ya. Ya, terima kasih. Selamat hari Minggu banta haganupan semuanya. Terima kasih buat pelayanan sektor satu. Terima kasih juga buat Pendeta Amri yang sudah memberikan kita firman dari Tuhan. Yang selebihnya udah diborong kayaknya. Tapi puji Tuhan, sudah kemarin dapat kabar katanya lahan parkir sudah deal katanya ya. Puji Tuhan, kita bisa usahakan untuk lahan parkir kita. Mudah-mudahan ke depan gereja kita pada saat kita akan masuk gereja sudah bisa dipakai dan sudah mantap. Salam sehat, itu aja dari kami. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada ketua sektor dua ini yang masih muda sekali ini, Pak Ramos Purba. Betul, ketua sektor dua kemarin tim negosiasi daripada untuk lahan parkir kita sudah bekerja semaksimal mungkin, ya. Dan kami pikir kami dari PHMJ maupun dari panitia sudah sangat senang mendengar upaya-upaya yang dilakukan oleh tim negosiator kita. Tinggal kita nanti bagaimana untuk memfollow up-nya lebih lanjut. Ya, kita doakanlah. Kita doakan semoga tiga kerja besar di tengah-tengah kita. Yang pertama balik nama, yang kedua renovasi, dan yang ketiga untuk lahan parkir, semuanya diberkati oleh Tuhan kita. Ai ma tonggot tariap haganupan. Ya, na parpudi nini uhur nami hubani pengurus atap pe ketua sektor sada. Sintua Abdi Saragih, ya. Oh, domma nokkan ai tene. Domma. Ya. Salam banta haganupan. Ya, Sintua Abdi Saragih. Ya, persilakan. Ya. Terpuji ma Tuhan. Sada malas ni uhur banta sadari on haganupan. Jadi boi hanami homa sektor sada riap melayani sadari on pakon ni Pendeta Amri Tondang, terpuji ma Tuhan, malas uhur nami haganupan ai. Sada malas ni uhur do i tongah-tongahta, khusus bani pelayananta, hubani kuriata, ai ma terlebih bani Tuhanta Naibata. Terima kasih ma hita hanami, mudah-mudahan ase haganupan holi pelayananta bani ari na roh on, paima selesai rumah ibadahta, rumah ni Tuhanta, ase tongtong tongon hita ingat hubani haganupan janji imanta. Lang pala salah, totap hita marsada ni uhur, ase marhitehon ni sektor-sektor, boi dalankon hita janji imanta tene. Jadi sonai ma mungkin na parlobei na paduahon ase boi homa hita haganupan lambin dear ni marhasadaan Tuhanta, terlebih melayani Tuhanta. Terpuji ma Tuhan, ya songon umpasa nongkan ahon hordong-hordong na helpat ulang ipan hon. Anggo dong pelayanan nami nongkan na lepak, ulang ma namin tene iparuhurhon. Apor iparuhurhon, otik lang mahua. Terima kasih. Horas sahabat haganupan. Malas uhur. Malas uhur ketua sektor sada. Alo, lang adong na salah ketua sektor nami. Jenges do kan pardalanan kebaktian tai. Jadi hubanta haganupan ni uhur nami sonai ma ra acara hubana, acara kebaktian tai bani minggu sadari on. Jadi tarima kasih ma hubanta haganupan. Salom, selamat hari Minggu, salam sehat selalu. Horas. Salam sehat. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Lanjut dope untuk pemuda da, acara pemuda. Ya. Ya, terima kasih untuk Bapak Tua untuk kesempatannya. Minta tolong boleh dijadi, udah bisa share screen? Sudah, sudah. Boleh, boleh, sudah. Oke. Ini sih dia nama pemuda nama. Iya. Shalom untuk Bapak dan Inang Naposo dan adik-adik sekolah minggu yang telah bergabung bersama kita di dalam acara doa bersama untuk kelulusan adik-adik kelas 6, kelas 6 SD, kelas 3 SMP, dan kelas 3 SMA. Bersama Naposo GKPS Bogor pada tanggal 21 Maret 2021. Rahmat hari ini, ya. Ya, sebelum kita mulai acara kita, kita